Myit dinghpring ai masha ni e, Yehowa hpe kabu gara myit hte shakawn u. Dinghpring ai wa e, Yehowa hpe kabu gara myit hte shakawn kungdawn u, kabu gara myit hte shakawn u, kabu gara myit hte kungdawn mu, shi gaw lang hte lang i dinghpring ai ni hpe tsun ai. Yawng hte kabu gara ai chyeju hte ngwipyaw ai manap rai u ga ngu shawng shakram dat nngai law. Dai hpawt kalang mi bai Karai Kasang a mungga hpe jawm n-gun lagaw la na matu, Yehowa jaw ai kabu gara ngu ga baw jaw da ai hku re. Dai ni na ten hta anhte lapran e kabu gara ai ngu ai ga si tsun na pyi ya la ai ahkying ten rai nga ai. Ning re ai masa hta kabu gara lam ngu ai hpe tsun lu na, mu lu na matu n loi la nga ai. Aten hpring masin kahpra ai hte hkrit tsang ra dik ai ten, n pyaw n ngawn ai law la ai ahkying aten rai mali nga ai. Rai tim, dai ni anhte a hkam sha ai, hkrit kahpra ai, myit tsang ai kata e, Karai Kasang gaw anhte hpe kaning re ai kabu gara lam ni wa jaw da a ta? Anhte kalang bai myit sumru yu let, n-gun lagaw jawm la ga law. Tsaban langai ten hta i, first century ten hta i, Chyum laika shingdu labau hpe gawn yu yang mung i, matsan mayan ni a lapran hta kabu gara shiga ngu ai gaw da, n nga nga malu ai da i, aten hpring, aten shagu shanhte myit kaji ai hte hkrit tsang ra nna sha hkawm sa ra ai hpe mu lu ai hku re i, grau nna Israela ni a labau hpe yu dat yang mung i, ndai ga shaka ningnan Chyum masa a shingdu labau hpe yu ai shaloi mung, Israela amyu sha ni i ndai Persian Empire, Greek Empire i, Roman Empire ngu ai empire kaba ni a npu kaw shanhte gaw bawng dung hkrum ai hte mayam yam hkrum ai ahkying ten ni hte shanhte lai di ra ai i, shanhte kata kaw n pyaw n ngawn ai ni law law rai nga ai hku re i, tsinyam tsindam ni law law re ai hku na shanhte lai di ra ai hpe mu lu ai i, shanhte hkrum sha ai tsinyam ni law law rai nga ai hta grau nna gaw i, matsan ai, kaji kadun ai, mayam ni a matu gaw grau nna myit mada shara n nga ai sak hkrung lam rai nga ai. Dai majaw, shanhte a lapran hta kabu gara ngu ai shiga ngu ai gaw i, katik katak nan rai nga ai da i. Dai hkying ten hta i kabu gara ngu ai shiga gaw i, lu su ai ni, mung masa daju ni, hkawhkam wang kata hkan e she kabu gara ai ngu ai hpe lu la ma ai da i. Kabu gara ai ngu ga si hpe anhte English hku gaw i, good news nga na tsun ai i, gospel, Old English kaw gaw gospel ngu na tsun ai hku re, dai ni na ga hku na nga yang gaw good news nga na tsun ai i. Anhte Jinghpaw kaw gaw, Awla Hen San wa gaw i kabu gara shiga nga na tsun da lam hpe mu lu hku re i. Ndai ga shaka ningnan a shingdu labau hpe ndai gospel ngu ai kabu gara shiga ngu ai hpe yu dat ai shaloi gaw i, Hkristan ni kaw mung ndai kabu gara shiga ngu ai n nga malu ai hpe mu lu ai re i. Ndai kasa Pawlu hku na mahtang she shi laika ka shaloi i, Yesu Hkristu gaw anhte a matu kabu gara re ngu na shi tsun hpang wa ai hpe anhte shawng mu lu ai hku re i. Ndai kabu gara ngu ai gaw mi tsun lai mat wa sai hte maren, hkawhkam kasha ni a birthday galaw ai hkying ten, shanhte gaw empire gaw gap ai ni re majaw i, mungdan langai hte langai gaw gasat sa na majan dang wa shaloi, dai majan dang ai na woi awn ai wa hpe i shagrau ai hku na awat jaw ai ga si langai ma re ai da i. Poi kaba galaw ai, shanhte na matu party poi kaba galaw ai gaw, shanhte na matu gaw gospel rai nga ai, kabu gara shiga rai nga ai. Masha law law hpe bai shanhte gaw kabu gara lam hpe daw jaw na, party poi galaw na, daw lu daw sha ai kabu gara, ndai zawn re ai gaw, shanhte lu su sahte ni, hkawhkam wang kata hkan e she nga ai rai nga ai i, maga mi hku na gaw mung masa ga si rai nga ai da i. Dai majaw, anhte Hkristan ni kaw mung, matsan mayan ai ni kaw gaw, ndai zawn e kabu gara ngu gaw n nga ai lam hpe mu lu ai hku re i. Rai tim, kasa Pawlu gaw i, shi Yesu Hkristu hpe hkrum ai hpang e, shi gaw, kasa Pawlu kaba wa gaw anhte yawng chye ai i, shi gaw Roman citizenship lu ai langai re ai, Roma mung chying masat lu ai masha langai re ai, bai na Greek philosophy mahkra hpaji hpe shi atsawm sha chye ai wa re ai, bai na scholar nkau mi gaw ndai kasa Pawlu shan nu wa ni gaw ndai i kawa gaw Roma hpyen la kun nga na tsun da lam ni ma nga ai i, teng ai n teng ai chyawm gaw n chye ai, scholar nkau mi dinglun da i. Dai majaw shi gaw Roma mung chying masat lu ai rai na re i. Rai timung, kasa Pawlu a lam hpe anhte atsawm sawk yu shaloi gaw, kasa Pawlu gaw i, ndai Pharisees langai, Pharishe langai hku na shi kaba wa ai. Dai majaw, Chyum laika hpe shi atsawm sha hkut hkut nai nai chye ai, tara na lam ni hpe mung shi atsawm sha, Jewish Bible hpe shi atsawm sha lu ai wa re ai, Karai Kasang hpe grai hkrit kamyin kamsham ai i, gara shara kaw mi du ai rai timung, shanhte gaw htinggaw 10 nga yang shanhte gaw synagogue ngu nga i, htinggaw 10 10 nga yang synagogue ngu nga ai majaw, Chyum laika hpe shanhte gaw atsawm sha hkut hkut nai nai, sharin ai, kungkyang ai i, grau na, dai hkying ten hta grai mying kaba ai Hparishe sara i, Gamaliel ngu ai wa gaw, shi gaw hpaji hpe atsawm sha sharin la ai wa re ngu hpe chye lu ai i. Dai majaw shi gaw, ndai shanhte a ndai Israel ni a Chyum laika, n ga le, Hebre Chyum laika hpe mung shi atsawm sha chye ai, bai na ndai Roma ni a kata e, hpyen dap kata kaw na ga si ni kaw na hkawt shi gaw, yawng hpe shi gaw atsawm chye da wa re majaw gaw, i, shi gaw Yesu Hkristu hpe shi lu la ai shaloi, shi a uhpung uhpawng hpe shi gaw bai n-gun jaw na matu, shi myit hkawn ai shaloi gaw, Yesu Hkristu gaw, i, gaja wa anhte yubak mara malai si hkam ya wa re ai majaw, i, Yesu Hkristu gaw awng padang hpe la wa ya wa re ai, Yesu Hkristu gaw myit mada shara hpe la wa ya wa re ai, ngu hpe shi gaw hkawn mat wa shaloi gaw, Yesu gaw anhte a matu i, gospel rai nga ai, Yesu gaw anhte a matu kabu gara shiga nan rai nga ai, ngu hpe shi gaw hkawn hkrang nna, shi a shagun laika ni hta shi shawng nnan ka hpang ai, ngu hpe mu lu ai hku re i, laika ka ai nhtoi ni hpe yu shaloi. Dai majaw, kasa Pawlu shawng ka ai hpang she ndai gaw, Yesu a hte rau sha myi chyaw na, Yesu a hpang hkan ai sape ni, Yesu hpe myi chyaw mu wa ai ni, i, Marku ni, kaga sape ni mung, Yesu a lam hpe, shanhte mung, oh, Yesu gaw gaja wa anhte a matu kabu gara shiga rai nga ai. Yesu nan gaw anhte a matu kabu gara shiga nan rai nga ai, ngu nna, ndai Mahte a kabu gara laika, i, Luka a kabu gara laika, Marku a kabu gara laika, Yawhan a kabu gara laika nga na, kabu gara laika hpe ka ai, laika ka sara ni hku na mung, Yesu gaw kabu gara shiga nan rai nga ai, ngu nna ka da lam hpe anhte chye lu ga ai re i. Dai majaw, Yehowa Karai Kasang jaw ai kabu gara ngu ai gaw i, Yesu Hkristu nan rai nga ai. Dai ni anhte gaw ndai Yesu Hkristu hpe anhte lu la ni rai nga ga ai i, ngu hpe anhte Chyum laika hta mu lu ai hku re i, anhte Yehowa a chyeju hpe shakawn hpa rai nga ai hku re i. Dai majaw, kasa Pawlu gaw shi ka mat wa laika ni yawng hkra ngu na daram hta i, shi gaw kabu gara shiga gaw i, hkye hkrang la shangun lu ai Karai Kasang a atsam rai nga ai i. Ndai Yesu Hkristu gaw anhte hpe hkye hkrang la lu shangun lu ai Karai Kasang a atsam marai re ngu hpe shi myit n-gun lu ai lam rai nga ai i. Dai majaw, ndai Luka laika kaw mung i, Yesu shangai wa shaloi i, nanhte hkum hkrit myit i, masha nlang a matu nachying kabu gara mai ai shiga ngai nanhte kaw gun sa ring ngai i. Dai ni na nhtoi hta hkye hkrang la ai wa Hkristu ngu ai Madu gaw Dawi a mare e nanhte a matu shangai wa sai i. Sagu rem ai nchyang mayam ni gaw shana nsen grai hkrit gari nga ai ahkying aten gaw, Yesu Hkristu shangai wa gaw kabu gara shiga re ngu hpe, kabu gara shiga hpe wa jaw ai i. Dai ni anhte myit mada shara n nga ai, matsan mayan ai, kaji kajun ai rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe maga mi hku na hkye mawai la ai i, ndai laknak kaba ai ni i, n-gun ja ai ni, anhte hpe dip kup sha ai kaw na hkye mawai la lu na matu i, Yesu Hkristu hpe jaw ya ai, ngu ai hpe mu lu ai hku re i. Dai majaw, Yesu Hkristu gaw anhte a matu kabu gara shiga nan rai nga ai, ngu ai hpe mu lu ai hku re i. Dai majaw, ndai ga shaka dingsa kaw mung, Yehowa Karai Kasang gaw i, shi a masha ni hpe galoi mung ngwipyaw bu gara na hpe sharawng awng ai wa re da i. Bai na ndai ga shagawp sara wa mung naw tsun da ai i, kabu gara myit gaw hkam kaja ai si re da i. Dai majaw, hpa galaw ai lam rai timung, anhte gaw kabu gara myit hte galaw ra ai, sharawng awng ai myit hte galaw ra ai, ngu hpe shi hku na mu lu ai hku re i. Dai majaw, ndai shakawn kungdawn sara wa gaw i, ndai kabu gara myit gaw da i, Yehowa hku na anhte hpe asak hkrung lam madun ya ai asak hkrung lam re da i, Yehowa man e nga lu ai gaw, anhte gaw kabu gara htum ai asak hkrung lam rai nga ai, ngu hpe shi hku na hkawn hkrang ai lam hpe mu lu ai re i. Dai majaw, dai ni anhte gaw Yesu Hkristu hpe lu la ai, Yehowa Karai Kasang hpe shaga lu ai, ngu ai gaw, grai anhte gaw kabu gara htum ai nan, kabu gara dik ai chyeju hpe anhte lu la ai, ngu hpe kalang bai anhte myit n-gun la ga, ngu, ga saw mayu ai hku re i. Dai majaw, ndai shakawn kungdawn sara wa gaw tsun ai i, myit dinghpring ai masha ni e, Yehowa hpe kabu gara myit hte shakawn u, dinghpring ai wa e, Yehowa hpe kabu gara myit hte shakawn kungdawn u, kabu gara myit hte shakawn u, kabu gara myit hte kungdawn mu, shi gaw lang hte lang i dinghpring ai ni hpe tsun ai i. Dai ni anhte gaw, anhte a myit masin gaw dinghpring ra ai ngu hpe tsun ai lam hpe mu malu hku re i. Yehowa hpe shakawn na, Yehowa hpe, Yehowa man e anhte asak hkrung lu ai ngu ai nan, kabu gara dik htum ai lam re ngu ai hpe, Chyum laika hta hpaw hpyan da lam hpe mu lu ai hku re i. Dai majaw, Yawhan a Kabu gara laika daw ba 15 kaji 1 hta Yesu tsun da ai lam hta i, Yehowa jaw ai kabu gara lam gaw i, shada da tsawra ai myit madun ai lam rai nga ai, ngu hpe hkawn hkrang lu hku re i. Hpa majaw yang Yesu tsun da ai hta, nye a kabu gara ai myit nanhte hta rawng nga na hte, nanhte hta kabu gara ai gaw hpring tup wa na matu da, ga ndai ngai nanhte hpe tsun da made ai i, ngai nanhte hpe tsawra ai made ai zawn, nanhte shada da tsawra nga mu da i. Ndai kabu gara ai, manang wa hpe tsawra myit madun ai ngu ai gaw, manang wa hpe kabu gara lam jaw ai re i. Dai ni Karai Kasang a tsawra matsan dum ai hpe anhte hkrum ai ngu gaw, anhte kabu gara ai lam rai nga ai i. Dai majaw, Shakawn Kungdawn sara wa tsun ai, Yehowa man hta asak hkrung nga lu ai nan, kabu gara lam dik htum rai nga ai, ngu ai hpe tsun da ai hte maren i, dai ni anhte gaw shada da grau na tsawra myit madun hkat nga na hpe tsun da ai, Yesu gaw ndai lam hpe tsun da ai. Yesu gaw anhte hpe yubak kata kaw na hkye mawai la gaw, shi a matu kabu gara lam rai nga ai. Da i, dai majaw, shi a kraw hta kabu gara ai zawn, nanhte kaw, anhte kaw kabu gara lu na matu mung i, nanhte shada da tsawra hkat nga mu i, ngai nanhte hpe tsawra ai zawn, nye a kabu gara nanhte kaw hpring tsup wa lu na matu, nanhte shada da tsawra nga mu, nga na tsun da ai hku re. Dai majaw, dai ni anhte gaw, Yesu Hkristu gaw anhte a matu kabu gara nan re i, Karai Kasang jaw ai kabu gara gaw Yesu Hkristu nan re ngu ai hpe anhte myit dum let, Karai Kasang a man e asak hkrung nga lu ai nan gaw, anhte kabu gara dik htum ai chyeju hpe lu nga ga ai ngu hpe myit dum let, kalang mi bai n-gun lagaw jawm la let, asak hkrung hkawm sa wa ga ngu na n-gun jaw dat ai hku re law, grai chyeju ba sai.